Изеннер, аарлығ чир-суғҷылар, я. Пӱӱн уғаа ӧріністіг, тасхар чылығ пол килгенде, пӱӱн кізі дее кӧп пістің, азых чечіме лекторийге кӧп арах кізі килген, я. Аннаңар, мин сағынчам, пістің лекция хығырҷаң кізінің кӧңні дее сала чарыда даа полар, кӧдіре полар, я. Піс, истілбинче, я. Пістің ине тілі, халых пірігізі, хакас тілінің мындағ наука хоостыра аймах пасха лекциялар иртірерге сағынып халған. Ноға андағ пӧгін турыбысхан, ӧӧнінде піс хакас тілін иб аразында ла чоохтазар тіл ит парибыстыр, я. Ӧӧнінде хакас тілінең пістің алынҷа ӱгретчілер тимнепчеткен, пӧлікте, институтта ӱгренчелер паза школада, я. Пасха чирде мындағ нимелер хакас тілінең иртпинчеткенде, піс, хакастар, хакас чооғын аймах пасха мындағ наука киректерін, я, паза даа пасха нимені хакас тілінең истерге кӧнігібісті читірчебіс. Аннаңар хакас тілі тилібинче ол саринаң, я. Аннаңар пістің андағ сағыс тӧріп парған, пістің чонға, истерге хынчатхан кізілерге, я, андағ лекторий иртірерге. Пістің лекторий чарыдылча хакас тіліне, хакас чонның культуразына, тархынына, пістің чон пілзін, пістің чонның илбек культура, уғаа пістің пай тілібіс, пістің пар поғдархаҷаң нимелер. Паза кӧп пістің андағ поғдархаҷаң нимелер, я. Аннаңар анзын піс хайдағ нимені позыбыс пілчебіс, я, анзынаң чоннаң ӱлезерге сағынып халғабыс. Аннаңар пӱӱн пістің ӱзінҷі лекторий, ӱзінҷі ле хати. Пӱӱн піске уғаа хынығ пістің хакас чонның саблығ кізілерінеңер, хайзыларының аттары даа чіт пари пістің чонда, я. Олардаңар уғаа асхынах кізі пілче. Аннаңар анзын сірерге пӱӱн чарлап пирер, чоохтап пирер, позының істес тап алған киректерінең ӱлезер пістің Россия историязының кафедразының профессоры, история наукаларының докторы Елена Петровна Мамышева. Аның полысчызы, олар хада грант иткеннер, Маргарита Ивановна, пістің Хакас хазна университедінің ӧӧн библиограф полча. Оларға сӧс. Ну, мынҷа кізі чыылғанға мин ӧрінчем. Ам Нина Семёновна тіпче, лекция хығырарға кирек. Ну, мин тіпчем, я, я, хығырарға кирек, обязательно. Ам пу кӱн чағдапча, холларым тітіресче, азахтарым тітіресче, пазымны хайди тадар тілінең, хакас тілінең тоғындырыбызарға, иртен усхун килчем, пазымны тадар тілінең сағын, тадар тілінең сағын тіп састырчам. И позымны мындағ сағыста тудып алғам. Мин позымны хакас тілінең, ниме, чоохтазарға састырчам, и минің пазыма пастағызын, иң пастағызын пу иргӱс тілі, ну, кірче сразу. Мин Иргӱс аалда тӧреем. Минің диалектім уже почти, ну, чоғыл уже почти, чіт пари. А, ниме, национальная школа ӱгренерге килгенде, минің мағат ӱгретчілер полған. И олар мині литература тілінең, ниме, чоохтазарға, ну, ӱгретчеңнер. Аннаңар мин кӧбізін, ну, литература тілінең чоохтазарға сіренчем. Ну, и ниме, диалект сӧстері учураза, ну, учураза. А, ниме, ну, мин пістің гранттаңар, проекттаңар кӧп чоох чоохтабызим. Піс Маргарита Ивановнадаң пу грант, ниме, 15 чылда толдырғабыс. Хайди ол тоғыс парған, піс ам анаң хада тимнеп, ну, мин чоохтим, ол мағаа полызар. Грант темазы хайда даа хынығ мағаа пілдірген, но істезігҷі кізі хынмас теманы ит полбас. Аннаңар, ниме, хынған ла тема кізінің чӱрее тартылча, кӧңні тартылча. Ниме, істезігҷінің тоғызы, ниме, кирек материаллар, документтер табарынаң пасталча. Но пістің тема хоостыра ханҷа-ханҷа архивтерде тоғынарға киліскен, Пастағызын піс Маргарита Ивановнадаң, пістің, ниме, Хакас Республика архивында тоғынғабыс. Архивта хай пірее документтер таап алғабыс. Че ол материаллар асхынах полған, аннаңар піс Хызылчарзар, Хызылчардағы архивсер чолыбыс тудыбысхабыс. Хызылчардағы архивтернің документтері піске пазох асхынах пілдір парған, аннаңар піс Москвазар чол тудыбысхабыс. 15 чылда апрельде піс Москвада, ниме, библиотекаларда тоғынып, архивтерде тоғынып, ікі неделяҷа чуртаабыс. Ну, пу Москвадағы архивтеңер мин аннаңар ох, ниме, хоза чоохтим. Пістің ӧӧн пӧгінібіс кізілердеңер, ниме, материаллар, ниме, чыырып, ниме, Семёновна, потеряла слово. Чыып алары полған, я. Ниме, кізілердеңер материаллар архивтерде асхынах полғаннаңар, ниме, пірее сӧбірелернің архивтеріне піс айланғабыс. Кӧп кізілердең, ниме, сурғабыс, но, ниме, асхынах кізі табылған. Бытотовтаңар, ниме, Бытотовтың семьязы піске материал пирген, Шалгыновтың, ниме, семьязының архивтері кӧмес халған, Чизбаевтарның архивтері кӧмес халған. Вот ол прай, ниме, документтерні, материалларны чыып, піс улуғ нимес, ниме, сборник сығарғабыс. Мындағ сборник пол парған. Архив материаллары, сӧбіре архив материаллары полза даа, істезігҷі кізі, ниме, аның алнында тоғынған кізілерзер айланарға кирек. Ну, хайди тигі, наука законы. Пістің алнында тоғынған кізілерні піс, ниме, сағысха кирбезебіс, ол саба полар. Аннаңар мин пу тоғысты апарчатханда, Кузьма Михайлович Поточаковтың, ниме, тоғыстарынзар айланғам. Кузьма Михайлович Поточаков, ол ХакНИАЛИ-ның тоғынҷызы полған. Но мин школа соонаң Ленинградсар парыбысхам. Аннаңар мындағы учёныйлардаң мин таныс полбаам. Ленинградтаң айланғанда, ниме, ну, национальный школада тоғынып, ну, аннаң танызарға чағын мин маңнанмаам. Мин аннаң пір ле хати тоғасхам, ол 99 чыл полған, анда даа мин Степан Дмитриевич Майнагашевтеңер материаллар чыып, ниме, ну, сидіксіністер полған, аннаңар мин Кузьма Михайловичсар айланғам. Ну, ам сағынчам, ол уғаа хомзыныстығ. Ам тіріг полған полза, піс анаң, ну, кӧп чоохтар апарарҷыхпыс. Ну, аның тоғыстарынаң танызарға киліс парған. Аның тоғыстары кӧзітче, хайдағ Кузьма Михайлович, ниме, хыйға, тирең сағыстығ, пай пілістіг, чонына сағыссыраҷаң істегҷізі полған. Ол история иткен кізілернің аттары история айланарына таң ізенҷең, таң аны ол пілҷең. Аның тузында репрессия кірген, чарға кірген кізілернің аттарын адирға даа чарабас полған. Андағ даа полза, ол сіреніп, олардаңар таң туйға пасчаң, ну, иди тигі можно. Пірееде аның статьялары Ленин чолында сых парҷаң, киліс парза, «Ах тасхыл» альманахта ол сығарып алҷаң, ну, цензураны иртіп алҷаң. И мин пу библиотекада тоғынып, ол «Ах тасхылдағы» материаллардаң тоғасхам. Анаң уже 90 чылда пу перестройка тузында ол прай позының статьяларын мындағ сборникке сығарыбысхан. Аның сборнигі тадар тілінең «Наа чуртас ӱчӱн» тіп адалча, а орыстап аны «Люди земли хакасской» тіп адап салғаннар. Ну, мин школа тоосхан соонаң, ниме, хайди тигі, позымның тілінең сыххан книгаларны хығырбаам, чалғыс книга, хайзын мин, ниме, холда тутхам, страницаларын асхам, хығырғам, ол Кузьма Михайловичтің книгазы. Кузьма Михайловичтеңер чоохтирға, ниме, чоох тоозылбас. Аннаңар мин сағынчам, аннаңар алынҷа лекция идерге можно. Ниме, ам тус асхынахта мин пістің темазар, ниме, айланарға итчем. Ну, Кузьма Михайловичтеңер мин, хайди тигі, оңдай ла киліс парза, мындағ чылығ мағат сӧстер чоохтирға харасчам. Ну, андағ тирең учёный, историк, ну, наверное, пістің аразыбыста асхынах. Пу книганы ол пас салған, ниме, пірдее ссылка чох. А мин, пістің наукада хайдағ, ниме, правило пар. Пірдее подтверждение чох, ниме, ссылка идерге чарабас. Аннаңар мин аның пу прай мында тапхан факттарын, хайди тигі, архивта сыныхтаам. И чоохтирға кирек, аның пірдее мында саба ниме чоғыл. Прай аның факттары, прай пасха нимелері архивтегі документтердең, ну, килісче. Вот аннаңар мин, хайди тигі, мӧкейчем да, ниме, пасчам, я, аның хумартхызына. Аннаңар сағынчам, Нина Семёновна, аннаңар пірее лекция иртірерге кирек полар. Тимнеңер апрельге. Ниме, ну, мин, хайди тигі, кӧмес тітіресчем. Пу орыс тілінең лекцияларны мин 20 чыл азыра хығырчам, но наа аудиториязар кірзем, мин, ниме, всё равно хорыхчам, ам тоже, хайди тигі. А тадар тілінең пастағызына лекция апарчам, аннаңар, ну, хайди чоохтапчам, иди чоохтапчам. Ну, ам пістің темазар. Пістің тема адалча хакастар Восток істенҷілерінің коммунистическай университеттің ӱгренҷілері. Хысхаҷахти ол КУТВ адалча. Кузьма Михайлович Восток сӧс орнына іскеркі істенҷілерінің коммунистическай университеті тіп пірееде, ниме, ол сӧстең тузаланча, я. Ну, піс Восток сӧсті салибыс. Маргарита Ивановна, аха. Пу слайд піске кӧзітче, ниме, революция соонаң Хакас чирінде хайдағ, ниме, алызығлар полчатханнаңар. Революция соонаң хакастарға уезд пиргеннер, анаң алызығлардаң хоостыра Хакас уезді Хакас округы пол парған, а 30 чылда Хакас автоном облазы пол парған. Ну, мында алыстығлар полчатханда, ниме, хазна ӱгредіг тоғынҷылары кирек полыбысхан. Ну, олар уже наа пілістіг кізілер поларға кирек полғаннар. Ну, хайди тигі, коммунизм идеология хоостыра сағынчатхан кізілер поларға кирек полғаннар, я. Коммунистический университет трудящихся Востока, ол 1921 — 1938 чылларда тоғынған, пу чылларда ол, ниме, Восток чоннарына кадрлар тимнеҷең. Аның ӧӧн пӧгіні коммунизм пӱдірігҷілерін тимнирі. Пастағы туста, ниме, абитуриенттерні маттап талаҷаңнар. Че ол туста пілістіг кізілер пу іскеркі чоннар аразында асхынах полған. Аннаңар университетке кірер правилалар сала нымзахарах полыбысханнар. Пастағызын экзаменнер олар орында тутчаңнар. Анаң Москвазар киліп, пу университетке кірер алнында олар пазох экзаменнер тутчаңнар. Ну, университетті толдырар кізі совсем асхынах полған. Аннаңар мин тіпчем, ниме, ну так, лояльно, мягко уже, ниме, относились. Коммунизм пӱдірігҷілері теорияны чахсы пілерге кирек полғаннар. Аннаңар оларның программазында общественно-политическая дисциплиналар кӧп полған. Ну, вот, піс пас салғабыс хайдағ дисциплиналар, ниме, піс коммунизм тузында ӱгренген кізілерге пу прай сӧстер чағын пілдірче полар: политэкономия, истмат, история классовой борьбы, история развития общественных формаций. Вот андағ дисциплиналардаң, ниме, частар кӧп полған. Олох туста курсанттарға мындағ дисциплиналар пирілҷең: орыс тілі, математика, естествознание, чаа кирее, география, промышленность кирее. Университеттегі ӱгретчілер прайзы даа революцияда араласхан кізілер полған. Ну, мин мында, ниме, презентацияға сығарбин, ниме, сірерге чоохтирға итчем. Ну, хынығ полза, пу книжечкада киндеҷекті кӧріп аларзар. Ну, олар прайзы, ниме, коммунизм пӱдірігҷілері тіп постарын санааннар. Университеттің пӧліктері мындағ полған. Пастағы пӧлік ӧӧн пӧлік тіп адалҷаң. Ну, орыс тілінең ол основной пӧлік. Пу пӧлікті тоосхан кізілер, ниме, районнарзар, регионнарзар, ниме, парар полҷаңнар, ниме, постарының чирінзер айланып, ниме, коммунизм пӱдірер полҷаңнар. Ну, кӧзідімге алза, Хакасиядаң парған кізілер Хакасиязар айланар полҷаңнар. А инструктор пӧлігі. Инструктор пӧлігі ол, ну, хайди тигі, анда ӱгренерге сидік полған, анда орыс тілін мағат пілчеткен кізілерні ӱгретчеңнер. Пу пӧлікті тоосхан кізілер, ниме, наркоматтарда тоғынар кізілер полған. Но мында чоохтирға кирек, ноо нимедір наркомат. Наркомат ол министерство. Просто революция, ниме, пол парғанда, ниме, большевиктер пу мының алнында полған нимелердең пасхали кӧрінерге харазып, министерстволарны, министерство атты хыйа итібіскеннер. Министерство, это же, ниме, ол хан тузында полған ниме. Аннаңар ол сӧсті надо ундирға. И министерство орнына, ниме, наркоматтар адап салған. И наркоматтар, ол сӧс 46 чылға читіре полған. Ну, кӧзідімге алза, наркомат внутренних дел. А ол попросту Министерство внутренних дел полған. Наркомат иностранных дел, Министерство иностранных дел. Ну вот, сӧстер большевиктерге туза полҷаңнар, олар, ниме, эпоханың назын кӧзідерге полысчаңнар, ниме, эпохаға революционность хозарға иде, вот, сӧстерні алыстырҷаңнар. Ну, андағ кибір, мин сағынчам, Францияда полған революциядаң килген, ниме, ну, кӧмес сағысха кирзе, Францияда 18 векте революция полғанда, ниме, революционерлер пу айларның аттарын даа пасхали адаҷаңнар. Ну, и мин сағынчам, ниме, Россиядағы большевиктер, ниме, коммунистер андағ кибірні кӧмес анаң алып алғаннар. Ниме, Францияда ол тустарда, ниме, чон ырҷызы, я, враг народа. Вот ол анаң килген, ниме, словосочетание. Ниме. Большевиктер, хайди тигі, оригинальный полбааннар, олар кӧп кибірлерні Франциядағы революциядаң, ниме, постарына алып алғаннар, копировать полып алғаннар. Вот, и ол революция, хайди тигі, ханнығ ирткен, я, но коммунистер, большевиктер андағ киректерні, ханнаң поралған киректерні, хайди піске кӧдіріп, піди кӧзітчеңнер. А піди сағынза, ол чахсы даа ниме нимес. И революциядаң, хайди тигі, хыйға кізілер пірдее, ниме, восхищаться полбинчалар, я. Ну, а піс школада ӱгренген туста піске прай революциядаң палғалысхан ниме пісті ӧріндірерге кирек полған. Піс ханнаңар, ниме, тӧгілген ханнаңар, ниме, чоох парбаҷаң. Чоох парбаҷаң, я. Вот. Ну, піди ам сағынза, чахсы даа ниме революция тузында полбинча, аннаңар амыр чуртас ползын лучше. И ӱзінҷі пӧлігі ол лекторлар тимнеҷең пӧлік полған. Ниме, ол пӧлікті тоосхан кізілер, ниме, совпартшколада тоғынарға кирек полғаннар. Ол туста, 20-30 чылларда полған регионда, ол сӧсті, ниме, тузаланыбызим, регионнарда совпартшколалар азылҷаң. Пістің Хакасияда 30 чылдаң 38 чылға читіре тоже совпартшкола тоғынған. И вот лектор тимнеҷең пӧлікті тоосхан кізілер пеер Хакасиязар айланып, ӱгретчі полып тоғынар полғаннар. Ну, занятиелер кӧбізін ӧӧнінде, ниме, семинар оңдайынаң иртчең. Ну, анзы пілдістіг, кізілер, ниме, іскеркі чирлердең килген кізілер орыс тілінде кӧбізі пілбинчеткен, аннаңар лекция истер кізі дее чох полған полар. Лекциялар пастағы туста ла иртірілҷең, ну, вводный лекциялар полҷаң. Полған на занятиеге литература оларға пирілҷең. Ӧӧнінде ол Маркстің, Энгельстің, Лениннің тоғыстары полған. Ағаа хоза оларға партия съездтерінің, конференцияларының материаллары, ниме, ӱзӱрерге пирілҷең. А мин сағынчам, ниме, ол КУТВ-да ӱгренген, ниме, кізілер хайран постары. Мин пу материалларны хығырып, оларға, ниме, оларны айам. Я, мин позымны сағысха кирчем, мин уже орыс тілін мағат кізі пілчеткен полғам. Анаң школада, университетте пісті, ниме, один шаг вперёд, два шага назад, алай хайди ол, ниме, Лениннің тоғыстары, Маркстің «Капиталын» хайда даа сидік хығырарға полған, я. И КУТВ-да ӱгренчеткен кізілер, ниме, ну, раз оларны орыннаң пеер ӱгренерге ысханнар, ну, ниме, пастағызын чоохтирға кирек. Олар кӧбізі аалдаң сыххан кізілер. И, ниме, хайди тигі, чуртас оларны, ниме, столицаға, ниме, ағыл килген, я. Улуғ городсар. Но, улуғ городсар. Мин позым Ленинградта ӱгренгем, пастағы курста мин хайди майхам, тӧреен чирімнең ырах парыбысхам, хайда даа улуғ город. А пу кізілер 20-30 чылларда Москвада пол парғаннар. Хайди олар пу адаптацияны ирткеннер, я. И, ниме, оларны чыл сай, алай пір чылда ікі хати, ниме, имҷілер оларның хазыхтарын сыныхтаҷаңнар. И піс документтерде прямо хығырчабыс. Оларның харахтары хомай кӧр сыхча, неврастения полча. И врачтар прямо, имҷілер пасчалар рекомендацияларны. Пу кізілерні иди тоғындырбаңар. Оларның хазыхтары университетті тоосханҷа пірдее халбас. Прямо андағ рекомендациялар хығырғабыс, я, Маргарита Ивановна. Хайда даа хынығ. И вот мин сағынчам, олар, ниме, дисциплиналары пик кізі полғаннар, сағынчам. Ну, раз андағ ответственный кирек, оларны ӱгренерге ызыбысханнар. Ам айланзалар, ниме, коммунизм пӱдірерге кирек полар. Аннаңар олар, ну, чоох аразып ӱгренгеннер, мин сағынчам. Так олар киртінҷеңнер пу коммунизмге? Ну, киртінҷеңнер, я. Хайди тіпчелер, идеология ол уғаа пик, ниме, оружие. Ол кізіні вообще можно так обработать. И мин сағынчам, олар, ниме, киртінҷеңнер итчеткен киректерні. И мин сағынчам, оларға хынығ полҷаң, олар Москвада пол парғанна, хайди тигі, ну, может быть, чувство благодарности оларның полҷаң. Ниме, так олар цивилизация орнына кірібіскенде, мин сағынчам, наоборот, олар кӧдіріп. И ниме, істезігҷілер піди пасчалар. Пу КУТВ-ның общежитиелері фабрикаға тӧӧй кӧрінчелер. Оларның хараа кӱнӧрте, ниме, лампочка кӧйче. Хараа кӱнӧрте ӱгренчелер, ӱгренчелер. Пазох ӱгренчелер. Вот, андағ хынығ документтер піс кӧргебіс. Ну и ниме, КУТВ-да аспирантура 1927 чылда азылған. Ол мындағ специальностьтардаң полған: философия, экономика, история и историко-партийный направление полған. Но пістің кізілердең анда пірдее кізі ӱгренмеен. Пістің аспирантурада ӱгренген Иван Михайлович Киштеев полған. Но ол институт красной профессуры тіп заведениеде ӱгренген. А КУТВ-да ол ӱгренмеен. Вот. Программа хоостыра студенттер практика иртчеңнер. Хысхызын олар, ниме, ӱгредіг туста Москвадағы предприятиелерде иртчеңнер. Ну, Москвадағы істенҷілердең пу коммунизмнеңер чоох апарҷаңнар полар. А чайғы тунах тузы ол узунарах полҷаң, и олар регионнарзар ызылҷаңнар. Регионнарда олар агитация, ниме, агитация тоғызын апарҷаңнар. Вот. Ниме, піс ханҷа кізі таап алғабыс, прай пу киндеҷекте кӧзіділче, презентация хоостыра прайзын, ниме, кӧзідерге оңдай сидік пілдірген. Тілбестирге мағаа най сидік полған. Аннаңар піс хайди тілбестеп алғабыс, ну, кӧп кізі кӧзітпеспіс. Ну, мында выпускниктернің аразында Бутотов Георгий Павлович. Ну, сірер кӧріңер, хайдағ оларның чуртасчылары. Кӧбізінің, ниме, чуртас чолы 38 чылда тоозыл парча. Вот хайди пістің чонның, пістің не чонның нимес, иң чарых, иң хыйға кізілерін чыып, ӱгредіп алып, анаң оларны чох идібіскеннер. Вот. Даже экономически нецелесообразно было, да? Вот мин пірдее піл полбинчам. Ну, ол хайди тигі философия хоостыра сағынып одырарға кирек. Ну, осмысление аннаңарах может. Піс пока материал вот подобрали. Вот Георгий Павлович, ниме, анаң даа пасхалары КУТВ-да ӱгренер алнында комсомол тоғызында позын кӧзіткеннер, ниме, кандидаты в члены ВКП(б) полғаннар. Ну и оларның, ниме, хайди тигі, ӱгретчі стажы полған. Вот. Вот Георгий Павлович ол, ниме, КУТВ алнында ӱгретчі полып тоғынған. Ну, пілістіг кізі полған. Ниме, совет ӱлгӱзі килгенде аны, ниме, аймах пасха тоғыстарға, ниме, хығырҷаңнар. Ну и ниме дее, КУТВ-да, мында мин кӧзітчем, нойма ол, ниме, чаҷыннарда, пу архивта нойма олардаңар пасчалар. Маргарита Ивановна, Бутотовсар айланыңар. Вот аннаңар аның характеристиказында піс мындағ сӧстер кӧрчебіс. Пик хылыхтығ комсомолец. Выдержанный комсомолец. Ну, мин иди тілбестебіскем. Партия сурығларына хайығ салча, политкружок апарча, чахсы ӱгренче. Вот хыйға за анда даа кӧрінген. И орыс тілін ол, ниме, ол, ниме, чахсы пілҷең, ниме. Ну и каникулға килзе, ол, ниме, округта тоғынарға маңнанҷаң ох. Че, анаң андар Маргарита Ивановна. Пу Интутова, Маганакова Анна Ивановна. Ол уже 29-32 чылларда ӱгренген. Характеристиказында мындағ сӧстер кӧрчебіс. Профком тоғынҷызы, чуртаста ӧткін араласча, олох туста ибзер тоғынарға пар килче. Саңай майых парған, ағаа тынағ кирек. Прямо ағаа анда характеристика пирҷеңнер. Я, рекомендацияда аны тынағға надо ызарға. А ол анда ӱгренче, харасча, ниме, ӱгренерге, анаң Хакасиязар киліп, мында тоғынча. И кӱзі, ниме, совсем ниме, асхынах полған, и ӱгретчілер аны кӧріп, прямо документтерде иди пас салғаннар. Ну, Анна Ивановнаңар, ниме, статьялар, алынҷа статьялар пар, аны интернетте можно таап аларға. Мында тоже піс сала, ниме, кӧп арах пас салғабыс. Вот. Но ол тоже 38 чылда, ниме, чарға кір парған, ниме, аны чох итібіскеннер, расстрел полған. Анаң андар. Вот Киштеев Иван Михайлович. Ниме, аның іҷезі хазах полған, а папазы тадар. Вот, КУТВ-да ол 31, 34 чылларда, ниме, ӱгренген. Ну, мин аннаңар аймах пасха документтер кӧргем, и мин сағынғанда, ол чиит тустарда, ниме, хайди тигі, ӧткін оолағас полған. Пір туста ол милицияға тоғынарға кірген. Милицияда ханҷа ол прай тоғынған ма, тоғынмаан ма, алай, может, артығарах, мин аны ундут салғам. И милициядаң аны сығарыбысханнар. Анаң Александр Петрович Шекшеевтең чоохтасчабыс. А ол тіпче: «Лена, син пілчезің ме, ноға аны милициядаң сығарыбысханнар?» Таң ол, ниме, ну, позы закон нарушил. Ну, таң тудысха кірібіскен, таң, ниме, неположенные выстрелы совершил. Ну, хайдағ-да ол андағ боевой арах кізі полған. Вот, КУТВ-да ӱгренген, характеристиказы аның, ну, хайда даа мағат, ну, орыс тілін мағат пілҷең, наверное, предметтер, дисциплиналарны, ниме, чахсы піліп алҷаң, пілізі пӧзік, аспирантура кірерге чарадылча. Ну, хайди ол аспирантурада ӱгренген, ниме, кӧмес пазылығох. Ну, ол аспирантураны тоозып, диссертацияны, ниме, арачылирға маңнанмаан, кӧріңер, тоже аның чуртас чолы 38 чылда тоозыл парған. Ниме, чарға кір парған. Диссертация хайдағ темаға? Ой, вот хайдағ тема, вот, Нина Семёновна, ундутхам, честное слово. Ну, ол, ниме, алынҷа статьяларда пазылығ. Мында олардаңар хайдағ статьялар сыххан, прай мында списокта пар, аны кӧріп аларға можно. Мин алынҷа сборниктарда олардаңар пасхам, аннаңар аны можно кӧріп аларға. Вот. Ну, вот аспирантурада ӱгренгенде, ну, тоже позын ӧткін тудынҷаң, пу архивтің, КУТВ-ның материалларында аннаңар, ну, ниме, хайди тигі, оценка пӧзік пирілче. Ну, пӧзік паалапчалар аны, я. Ну, мин сағынчам, ол ниме, хайди тигі, позының чонына кӧп ниме туза ағылчых. Ну, мында хынығ хызыҷахты піс таап алғабыс. Аннаңар, ниме, КУТВ-ның материалларында ла піс, ниме, чаҷыннар таап алғабыс. Пу пістің архивта аннаңар пірдее ниме пазылбаан. И хайдағ хынығ ниме мында кӧзідерге чарир. Ол позының, ниме, солазын пірдее документте кӧзітпеен. И, ниме, мин кізілердең чоохтасхам, піс сағынғанда, ол Терентийдің хызы полған. Терентий Дмитрий, ой, Степан Дмитриевич, Терентий Дмитриевич, ол Степан Дмитриевич Майнагашевтің аҷазы полған. И 20 чылда ол, ниме, тоже чарға кір парған. Совет ӱлгӱзінің ыырҷызы полып, ниме, аттыр салған. И аның чағын кізілері, Евдокияның чағын кізілері мағаа чоохтааннар, ол позының, ниме, адазынаң, пабазынаң отказ пазыбысхан. И, ниме, кӧріңер, хайдағ чылларда ол ӱгренген. 23, 27 чылларда КУТВ-да ӱгренген. 23 чылда ағаа 18 ле чыл полған. Я, 18, ну, совсем чиит хызыҷах. И, ниме, прай документтерде пазылығ, кем хайди КУТВ-зар кірген. Кӧбізінің пазылығ, что оларны, ниме, уездтең алай округтаң ысханнар. Аны мынаң ыспааннар. Ол КУТВ-зар, ниме, позының заявление хоостыра кіріп алған. По собственной инициативе, по собственному заявлению. Ну, мин сағынчам, Терентийдің сӧбірезі пай сӧбіре полған, и ол пілістіг хызыҷах полған полар. И аның пілізі читкен, ниме, КУТВ-зар кіріп аларға. Позы, я, позы. Позы Москвазар парып, позы кіріп алған. Орыс тілін пілген полар ол. Аның характеристиказы: позы сурынып ӱгренерге кірген, пілізі пӧзік, ипчілер тоғызын апар полар. Ну и ниме, кӧрчезер, сурух турча. Хайда ол чуртаан КУТВ-ны тоосхан соонаң, Хакасиязар ол айланмаан. И мин пірдее Маргарита Ивановнадаң піс прай чирде тілебіс, пірдее, ниме, табылбаан. Пірдее документтерде аннаңар, ниме, Фамилиязын просто алыстырыбысхан полар, и всё. Пеерге парысхан, фамилиязын алыстырыбысхан. Ну вот, ниме, Терентийдің пархалары, Новикова Юля, я? Вот, анаң сурарға кирек. Я, вот, піс анаң пірдее, ниме, учурас полбинчабыс. Инна Новикова. Инна, и Инна, ещё кем хызы? Новикова. Ну вот, ол мағат пілче кирек. Новикова Юля, ол кем? Юля нимес, Инна. Юля и Инна. Ну. Хайзы даа хызы, а хайзы даа пархазы, или пархазы, я. Внучатая племянница. Кажется, вот ол, оларның пархазы. Кажется, оларның прабабушказы. Чох, ол, ниме, оларның Терентийдің ол пиҷезі, а олар Терентийдің тӧлі. Я, Новиковтар. Ну, так пу хызы нимес, а, хызы точно. Да, да, да. Пу Терентийдің тӧлі парча. Ну, в общем, олар как-то двоюродные. И олар, ниме, мағаа материаллар ысханнар. Ну, ол мин материалларға холым читпеен ещё. Аның, ниме, интернетте пар материаллар, сомнар прай сығар салған, я, ну, я, я. Кӧр полған чир тоже. Ну, и вот ол сурынған, мин аннаңар пас салим тіп. А мин сағынчам, пу нимені хайди даа статьяға сығарарға даа, ниме, чӱреем чатпинча. Вот. Ну, хайди тигі ол Сӧбіренің трагедиязы, можно тигі, я. Ну и пу Новиковаларның информациязы хоостыра. Олар Хызылчарда чуртапчалар. Оларның информациязы хоостыра, ниме, ну, ол непроверенная. Аннаңар мин утверждать не буду. Ниме, Евдокия Новосибирскта чуртаан. И Новосибирсктең ол пу Хызылчарзар уже там, уже кир парғанда, ниме, позының фотографияларын ысхан. Ну, ол фотографияны мин кӧргем, ниме, пу хызыҷахха тӧӧй арах. Ну, частан парған ипчінің всё равно омазы кӧмес халған полар. Ну, аның характеристиказы хайда даа мағат, піс мында прай, ниме, піс прай пас салғабыс мында, можно мында хығырып аларға. Но фотографиязын піске архивтең ысханнар. Фотографиязын кӧргенде, ниме, харахтары хайдағ пайас, я, чап-чарых кӧрістіг хызыҷах. Ну, хайди даа ағаа сразу, ниме, кӧңнібіс пістің чатхан, и, ниме, не судите, не судимы будете, я, піске аны хайди тигі, ағаа хайдағ даа оценка турғызарға, наверное, кирек нимес, я. Хайди ол чуртаан. Ну вот, КУТВ-да прай ӱгренҷілернің аразында ол ла, наверное, андағ пӧзік, ниме, паалатхан. Аны прямо Хакасиязар ызарға рекомендация полған. И, ниме, Москвада предприятиелерҷе ол чӧрҷең, и тоғынҷылардаң, істенҷілердең ол, ну, чоохтасхан. Ну, нимедең ол чоохтазар. Коммунизм чолынаңар чоох апарған, наверное. Вот аның пілізі, тілі читкен. Вот мин сағынчам, ол ӧткін хызыҷах полған. Ну, пу материалларны кӧргенде, пістің хайди тигі Маргарита Ивановнадаң чӱреебіс хайнаан. Кӧбізі айастығ полған, ниме, хынығ прай материаллар пілдірген. Че анаң андар, Маргарита Ивановна. Вот. Окунева Аграфена Георгиевна. Ол, ниме, КУТВ-да 35, 38 чылларда ӱгренген. Вот аның характеристиказында аның пӧзік пілізі ле, ниме, кӧзіділген. Писке, тӧртке ӱгренче, тоғысха кӱлӱк. Харасхах ипчі. Ну, пістің ир кӱстернің тілінде харасхах сӧс пар. Піс, я, піс кӱлӱк сӧс, ниме, удаа, ниме, ол сӧстең тузаланминчабыс, піс харасхах тіпчебіс. Вот ол харасхах хыс уже полған, ипчі полған. Анаң айланғанда ол таң «Ленин чолы» газетада тоғынған ма. Ну вот мин аның чолын хайди салғанын, ниме, кӧрерге иткем. И Елена Абдинадаң мин тоғазар пол чӧргем. Анаң Елена Антоновна. Елена Антоновнаның ол ағырып, и анаң тоғас полбаам. Кем мағаа чоохтаан аннаңар, ниме, Абдина пілер тіп. Вот, ну, анаң Абдинадаң тоғас полбаам, маңнанмаам. Вот. Хайди аның чолы салылған, тоже пірдее піл полбинчам мин. Пілбинчебіс Маргарита Ивановнадаң. Че анаң андар. КУТВ-да, ниме, ӧӧн курстары, ниме, ӧӧн курстары полған. И ағаа хоза колхоз пӱдірігҷілерін тимнеҷең курс азылған. Ол пір чыл ла полған. Ну, 30 чылларда уже колхоз, ниме, тузы полыбысхан. Колхоз пӱдірерге кирек полыбысхан. И КУТВ-да сразу ох андағ курс азыл парған. Ну, вот пістің Хакасиядаң андар мындағ кізілер парып ӱгренгеннер. Киргенеков Григорий, кажется, Маргарита Ивановна. Георгий. Георгий, я. Шалгынов Михаил, Чаптыков, вот адын Григорий, я. Вот оларны таап алғабыс. Но хайди олар Хакасияда тоғынғаннар, піс оларның істерін таап полбаабыс. Ну вот Шалгынов Михаилдың, ниме, хызы Тамара Михайловна Боргоякова, ол, ниме, национальный школада минің классный руководительницам полған. Но мин школада ӱгрен чӧргенде, ну, ниме, аның папазынаңар чоох тутхам, что ли. Конечно, аннаңар піс пірдее чоохтаспаабыс. Анаң, ну, Тамара Михайловнадаң мин чағын чоохтасчаңмын. Аның хызын, ниме, чахсы пілчем, Ия Николаевна. И вот Ия минзер алып килген, и ниме тіпче, вот син, Лена, ну, ниме, хайдағ темаларны, ниме, изучать полчазың. Анаң мин ағаа чоохтапчам пу нимелердеңер. Ол тіпче, ой, мамамның папазы, тіпче, вроде Москвада тоже ол тустарда ӱгренген. Мин, тіпче, ибзер парып, пу материалларны кӧріп, сағаа ағыл пирем. И сынап ох, пу Шалгынов Михаил, ниме, Тамара Михайловнаның папазы полтыр. Вот. Ну, ол 48 чылда, ниме, но чарға кірбеен ол. И 47 чылда ол, ниме, чаадаң айланып, таң аның пір азағы чох полған, что ли, ол уже позының, ниме, смертьнең пу чирдең парыбысхан. Вот. Ну вот хайди чуртас салыл парча, я. Ну, кем сағынған, Тамара Михайловнаның, ниме, папазы в интересующем меня университете учился, я. Вот, колхозниктер тимнеҷең курстаң, ниме, хости национальный пӧліктернің тоғынҷыларын тимнеҷең курс азылған. Анда тоже пір ле чыл ӱгренҷеңнер. И вот андағ курстарны мындағ кізілер тоосхан: Худяков Иван, Спирин Иван, Мамышев Анисим. Вот оларның хайди чуртастары салылған. Піс тоже пу книжечкада пас салғабыс. Хайзылар, ниме, репрессияға кіріп, пу Худяков, ниме, аттыр салған. Мамышев Анисим идӧк, а вот Спирин ол Шыра районында чуртап, ниме, ну, наверное, позының чонына туза ағылған, мин сағынчам. Ну, вроде бы всё. Всё. Кӧрген-искен ӱчӱн алғыс, хайығ салған ӱчӱн сірерге алғыс. Ниме, ну, мин ещё мында хоза чоохтирға ундусхам, ну, кӧмес волноваться полчам аннаңар. Пу КУТВ-ның, ниме, прай материаллары, ол Москвадағы архивтер толдыра, я, а ол Российский государственный архив социально-политической истории тіп архивте, ниме, прай чыыл парған ол документтер. Ам піс Маргарита Ивановнадаң килчебіс, ол фондты сурапчабыс, тіпчебіс, піс мында ӱгренген хакастарның прай биографияларын пазып аларға итчебіс. А піске тоғынҷылар тіпчелер: сірер орайлат салдар. Піс тіпчебіс, ноға орайлат салдыбыс? А тіпче прай, ниме, пу университетте ӱгренген кізілернің, ниме, документтері тіпче, мында уже сыңминча, піс оларны чыып тіпче, уже Йошкар-Ола город сар ызыбысхабыс. Олар тіпче анда бункерде хранятся. Ам хайди полҷаң. А тіпче пір ле оңдай, оцифрованный копияларын тіпче заказ идіңер. Ну ладно, а ниме, піс андар парчатханда, мин вообще сағынғам, что ол университеттің пу прай статистиказы, ну, чахсы апарылған. Мин сағынғам, прай чоннар алынҷа пазыл парған. А олар чоннарны алынҷа паспааннар. Пірее документтерде олар, ниме, алфавит хоостыра пазыл парғаннар. Анаң, ну, ниме идерге, че тадар фамилияларны тірерге, ну. Ам прай, ниме, тадар фамилияларны таап алғабыс, ам заказ итіпсібіс. Ниме, документтер килче. Коковтың документтерінең ыспаспыс. Ол Северный Осетиядаң полған. Ну, ладно, пілдістік. Ам Канзычакова, ну, тадар фамилия, хакас фамилиязы. Ниме, аның документтері, ниме, кӧп полған. Аннаңар кӧп-кӧп документтер килген. А ол, ниме, алтайка пол парған. Ойротиядаң ызылған. Аннаңар, ниме, аннаңар паспаам. Ну, аның документтері тоже кӧзітче, ол матап ӱгренген, хайдағ харасхы хызыҷах полған. А хайда тӧреен, ну? А вот. А Канзычаковтар алтайлар фамилиязы. Ол точно Улала городтаң. Улала городтаң, я. Ещё пір табан, Кускашев. А, Кусургашев. Кусургашевті тоже, ну, тадар фамилиязы вроде. Аны тоже заказ итіпскебіс. Документтер килче, а ол шорец. Ол пу Кузнецкий нимедең, уездтең ызылған ӱгренерге. Ну, тоже сырайы тадар. Фотографияда тадар сырайы. Хадалбаҷаң мына тадар ит. Ну, піс аны албиныбысхабыс. А, ну, ам Барашков тоже тадар фамилиязы. Ну, вообще тадар, тадар фамилия. Тоже заказ итіпскебіс. Якут пол парған. Вот. А ну, может, тадар Якутияда пол парған? Чох, ол тадар нимес, чох, якут. Я, ниме, пол, а документтер аймах пасха, піс мында, мин мында хай пірее документтерні, ниме, печатать полысхам. Учебная характеристика полған, студентім полған. Ну, прайзы не, ниме, не сохранились. Піреелерінің анкета для студента КУТВ мында полған, олар прай толдырҷаңнар. Ниме, пу, ол архивтің, ниме, нандыри тоже мне сығара полғам, распечатала. И пу Киштеевтің автобиографиязы. Вот самый хынығ нимелер ол зе, вот ам, ну, не кӧзітчезер. Аны кем? А ол хазах тілінең пазылған. Ну, ползын. Аны хазах тілін прайзы пілче полза. Ну, ниме, родился в семье крестьянина, бедняка. Трудно сказать, что явилось главным из, ой, кӧрінминче. Ну, в общем, кемге хынығ пілдірер, хығырып алазар. Мин, ниме, харам читпинче. А ол, ниме, мында піс киргебіс пе, кирбеебіс пе? И ниме, ол же, хайди тигі, анда аарлығ ниме. Полған на учреждение, полған на ведомство ахча тоғынарға харасча. И піс пу материалларны, ниме, аларға, алар ӱчӱн ханҷа ахча тӧлеебіс? 8000 же. 8000. Да. Олар оцифрованный копияларын піске ыс пиргеннер. Ну, главный, ниме, главное условие полған, ниме, ахча тӧлебізерге. Піс ахча тӧлеп, оларға квитанцияны ыс пиргебіс, и анаң мағаа нандырығ килген. Уважаемая Елена Петровна, в ответ на ваш запрос направляем 154 листа ксерокопий документов из личных дел слушателей КУТВ, командированных на учёбу в Москву из Хакасии, а также имеющиеся в наличии в отдельных личных делах цифровые копии 11 фотографий. Для ориентации в первом файле, ну, мында ол прай объясняет, что и как. И вот Піс андағ тоғысты, ниме, иртірібіскебіс. Ну и мында Кузьма Михайловичті пазох сағысха кирерге итчем. Мин сағынчам, ол орта сағынған. История позы иділбинче. Историяны кізілер итче. А пістің тархында, ниме, пістің улуғларыбыстың аттары пірдее пазылбаан. И вот Кузьма Михайлович ол тоғысты матап апарған. Ниме. Ну, ам сағынчам, тус чит килді. Пістің кізілерібістің аттарын тархынға айландырарға кирек. Ниме, пістің пу книганың PDF-када, ниме, материаллар пар. Піс амох сірерге оларның фамилияларын кӧзіт пирербіс. Может, пірезі позының, ниме, туғанын кӧр салар. Ниме, и сірернің пірее материаллар пар полза, мағаа пирзер, мин сірерге улуғ спасибо чоохтим. Улуғ алғыс читірем. Ну, мин Орджоникидзе районнаң, ниме, кічіҷек аалдаң сыххам. Аннаңар мағаа хынығ полған, минің аалымнаң, может, пірее кізілер анда ӱгренгеннер. Но пістің аалдаң кізі Москвазар читпеен. Но мин сағынчам, отдалённость сыграла свою роль. Минің аалҷам Абаканнаң 300 километр ырах, я. Аннаңар. Ну вот, мындағ фамилиялар. Маргарита Ивановна, пасхазы, я. Вот. А вот первый Бытотов, сейчас Добров. Ага, пу Добров, піс алфавит хоостыра пасхабыс. Добров Дмитрий Семёнович. Піс мында прай пас салыбыс, хайда ол тӧреен, хайда ол ӱгренген, КУТВ-да ханҷа чыл ӱгренген. Анаң КУТВ-даң айланып, хайда тоғынған, прай чыған материалны піс пас салғабыс. Добров Николай Васильевич. Вот Николай Васильевичтің, ниме, фотографиязы чоғыл. Вот, хайда ол тоғынған, тоже піс пас салғабыс. Инкижеков Сергей Ефимович. Ну, Инкижеков Сергей Ефимович, ол, ниме, таң алтон, хайдағ чылларда ол чох пол парған. Ол пістің, ниме, облисполкомда тоғынған. Но піди кӧргенде, ол вообще ӧткін кізі полған. Пу прай сталинский репрессияларны мағат иртіп алған. Но мин аннаңар позымның монографиямда пасхам. Аны пір оолаҷаңнар, но ол піди, піди, піди хайди даа сығып алған. Юрист полған полар. А пілбинчем, ниме, аны тоже читіре істезіг тоғыс апарарға кирек. Интутов Игнатий Константинович. Вот ол ікі харындас, ниме, КУТВ-да ӱгренгеннер. Но ол КУТВ-ны читіре тооспаан, анаң Москвазар парысхан, и Москвада, ниме, чуртас чолын тоосхан 58 чылда. Вот аның харындазы Яков Константинович, ол тоже КУТВ-ны читіре тооспаан, ол Интутованың апчағы полған, ирі полған. И олар ікӧлең пір кӱнде аттыр салғаннар. Ниме, чарға кіріп. Ну, чонның ыырҷызы полып, ну, хайди тигі характеристика, обвинение одно было. Интутова Маганакова Анна Ивановна, вот ол тоже, ну, хайди тигі, позының чонына харазып, тузағыла харазып чуртаан кізі. Интутова Клавдия Ильинична. Вот ол 81 чылда, ниме, чох пол парған. Ну, хайди даа тоже репрессиядаң ас халған ол харында. Вот Клавдия Ильиничнадаң Гедымин Тюдешева, ниме, пістің Хакасияның представительствозында тоғынған ипчідең ол переписка апарҷаң, пічіктерін мин хығырғам. Ага, вот Кирбижеков Михаил Иванович. Вот ол тоже кем аннаңар килче пе ниме. Андағ кізі, наверное, табылбас та. Ну вот, хайран постары, хайди тигі, Москвада ӱгренерге киліс парған. Киргенеков Георгий, а солазы тоже что-то чоғыл. Ну, мынаңар совсем асхынах материаллар. Вот Киштеев Иван Михайлович. Ну, аннаңар пу книгада Кузьма Михайлович улуғ статья пас салған. Можно аны хығырып аларға. Киштеев Николай Исаевич. Вот ол курсы национальных партийных работников пір чыл ӱгренген. Ну, тоже хайдағ, ниме, хыйға, сырай хайди тигі, зеркало души, я. Хайди-да, ну, симпатичный. Киштеев Пётр Ильич. Ну, мин сағынчам, ол хазах оолағас, аны, наверное, тадар семьязында ӧскіргеннер. Вот. Может, іҷезі орыс полған. А может, іҷезі орыс полған. Кокова Фёкла Николаевнадаңар, ниме, Кузьма Михайлович тоже мында пас салча. Вот Фёкла Николаевнадаңар чыып алғабыс. Кучендаев Георгий Николаевич. Ну, мин аннаңар тоже алынҷа статья пасхам. Ол тоже чарға нинҷе-де ікі хати кірген. А тӧлі пар ба Кучендаевтің? Пірезін таппазар. Мин хайди-да Приморский крайда Кучендаевтер таап алғам. Вот кемдер, оларға пічік пасхам, но нандырбааннар. Ну, анда даа мин Кучендаевтеңер статья пасханда, сірернің пӧліксер кіргем, Лариса Викторовнадаң чоохтасхам. Лариса Викторовна аның тоғызын ӱзӱрген, я? Я. Хайдағ тоғыс, мин аны хығырбаам. Майорның ӧскіні. Аха, майорның ӧскіні. Вот Евдокия Терентьевна, мин сағынчам, Терентьевна солазаның. Майнашев Сидор Николаевич. Мамышев Анисим Александрович. Вот. Мастраков Григорий Иванович. Вот аның характеристиказы тоже мағат, ниме, сохранился. Окунева Аграфена Георгиевна. Саражаков Яков Иванович. Вот. Саргова Устинья. Вот Саргова Устиньяның характеристиказы, ниме, тоже мағат, хайдағ ол, ниме, хыйға ипчі полған. Вот хайда ол чуртаан, ноо ниме иткен. Вот піс пас салғабыс: дальнейшие сведения о судьбе Сарговой Устиньи не найдены в архивах Республики Хакасия и города Красноярск. Пірдее пілбинчебіс, хайда ол чуртаан. Ипчі кізіні істезерге сидік, я? Фамилиязын алыс парза, тахан хачыс. Істерін чапсы, я. Спирин Иосиф Фёдорович. Вот. Тогдин Иван Владимирович. Иван Владимировичтаңар, ниме, Кузьма Михайлович тоже пас салған статья. Вот прайзылары олар ыырҷы пол парғаннар. Топоев Степан Владимирович, аның фотографиязы чоғыл, сомы халбаан. Худяков Иван Гаврилович. Ну, хазах, орыс сырайлығ табанах. Худяков Иван Феоктистович. Ну, вот олар, ниме, совет ӱлгӱзі пӱдірерінде Хакасияда алызығларны апарарға кӧп кӱс салғаннар. Пу Хакас архивінде олар документтерде, оларның архиві, ниме, удаа учурапча. Чаптыков Григорий Алексеевич, вот аннаңар пірдее ниме пілбинчебіс. Чизыбаев Иван Семёнович. Вот Чизыбаевтер пістің аалда чуртапчалар. О, мин чоо ӱрт парғам, сағынчам, пістің чирдең сыххан кізі. А вообще Карасукта, Карасук, это наш же Карасук, Орджоникидзе районында. Вот ол анда тӧреен, Иван Семёнович. И аның туғаннары вообще, ниме, амғы туста Асхыс районында чуртапчалар. Вот Алексей Калмаков, вот ол аннаңар информация мағаа пирген. Ол пістің школаны тоосхан, Алёша Калмаков, он в Минфине работает. Вот ол кӧмес чааҷыннар ағыл пирген. Герой полды ба? Соцтруда или... А вот даже мин не помню, кем он был. Андай геройский. Ага, да, да, герой Советского Союза. Да? Или соцтруда. Орден Красной Звезды. Ещё аның, ниме, пархазы, ам, Таңшарыповский районда чуртапча, Новосёловский районда, Светлана Чизбаева, девичья фамилия Чизбаева, піс анаң в Одноклассниках кӧмес переписывались. Кеменев Иннокентий Иннокентьевич. Но пу кізіні піс кӧріп, вообще харах чазы, ниме, сыххан пістің, ниме, ол, ниме, хасхылардаң кӱрезіг парған туста аның семьязын прай ат салғаннар, я. Вот прямо анкетазында ол пасча. И ниме, сырайы хайдағ-да аның такой трагизмом наполненная, я. А семьязы кемнер, іҷе-пабазы ма, харындастары? Чох, ипчізі, палалары. Прай ат салған. Хасхыларға? Хасхыларға, я. 12, 12 человек. А, инспектор НКВД-да пол. А, отец, мать, трое братьев, шесть сестёр. И жёны, да, и жены, да. Ой, вот, и вот Михаил Егорович Шалгынов, вот она, вот всё. Ну, хайди тигі, пу тоғысты, ниме, идер полза, ит полар анда, ниме, мында презінің, ниме, материаллар полза, с удовольствием приму, продолжу это дело. Ну вот андағ пістің историябыста хынығ олох туста, хорғыстығ тустар полған. Всё, алғыс сірерге. Ну, аны Нина Семёновна мағаа. Сурығ чарир ба, сурығлар? Сурығлар, я, Елена Петровна, мин сағынчам, мында хынығ чоох парыбысхан пістің хакас чонының оолларының, хыстарынаңар, я. Аннаңар хай пірелерін, мин сағынчам, пірезі пастап ла исче поларлар, я. А Кузьма Михайловичтің наа чуртас ӱчӱн киндезі ол очерктер чіли пазылған, ӱгренҷілерге, студенттерге пазылған, аннаңар анда мындағ источниктер чоохтап полза, ол уғаа тузалығ книга. Мин сағынчам, хакас тілі пілбинчеткен кізілер, кӧзімге алза, хакас чонынаңар хайдағ-да істезіг апарчатса, оларға ол улуғ ӱрек, хакас тілі пілбинчеткен, аннаңар пу киндені, Кузьма Михайловичтің очерктерін орыс тіліне тілбестезе, пістің дее хакастар ол материалларнаң танызарҷыхтар. Че сурығлар Елена Петровнаға? Мындағ сурығ чарир ба, Сергей Манилович? Ниме, ам, кӧріңер, пу ӱгренген кізілер же, олар, ну, ам, амғы кӧзінең кӧрзе чізе, ол же хазнаның идеологиязына ӱгренген кізілер, олар киліп, мин сағынчам, ол путхалысчыларда чізе, олар же всё равно хайда-да тоғынғаннар НКВД-ның системаларында, чарғы системаларында чізе. Олар постары киліп, чоннарны чарғылап, анаң постары чарғыға кіріп, олар, сірер ол чолда істескензер ол чох. Потому что ведь анда тадарлар кӧбізі тоғынғаннар охтар. Ведь кем кемнер анда чарғылаҷаң? Тадарлар тадарларны чарғылаҷаңнар ведь. Ну, КУТВ-ны тоосхан кізілер НКВД-да тоғынмааннар. Олар кӧбізі ӱгредіг чолынҷа парғаннар. Вот, только вот этот у нас, как же его зовут? Вот кӧріңер, вот. С трагедией, вот, который ол Чеменев. Чеменев, да. Чеменев. Вот Чеменев, вот аның чуртазы хайди салылған, мин пірдее пілбинчем. Ол КУТВ-зар кірер алнында НКВД-да тоғынған. А мин сағынчам, 3 чыл, 4 чыл, ниме, ӱгрен салған кізілер, олар НКВД-да тоғынмааннар. Ну вот Тогдин, Киштеев, Бытотов, олар постары НКВД-ның, ниме, хайди тигі, во внимание. Ну, я, хайығда полҷаңнар, я. Хайына кір парғаннар, я. Ну, хайди тигі, пу университетсер кіріп, мин сағынчам, олар, ниме, ӱгренгеннер. А, хайди тигі орыс тілінең, они искренне поверили. Я, чарых килер тусха. Я, олар искренне поверили вообще в национальную политику советского государства. И в первое время, вот, где-то вот до второй половины 20-х годов, национальная политика советского государства, она была абсолютно искренней. И советская власть, она демонстрировала свою готовность помочь национальным окраинам вот эти свои модернизационные процессы в регионах провести. Анаң пу НЭП тоозылған соонаң, коллективизация, индустриализация тузында сын национальный политикадаң хазна отказ сабысхан. И чарғы тустар полыбысхан. Ну, Степан Дмитриевич Майнагашевті сағысха кирзе, ол хайран позы 20 чылдох аттыр салған. Ну, аннаңар нойма анаң пасханнар НКВДшниктер. Хайди табырах піс ырҷыларны таап алчабыс, ноға аны, ниме, ат салғабыс. Ну, анда следствие апарылбаан, аны, ниме, апрель айда тудып алғаннар, и, ниме, ол, ниме, Минусинсктағы хара ибде одырған, и следствие чох, аны ат салғаннар. Анаң, ниме, совет ӱлгӱзі тоғынҷылар чоохтаптырлар. Ноға ат салғабыс, піске уғаа улуғ туза, ниме, ағылчых, я. Маңзырабыс. Ниме, тикке маңзырабыс. Вот. Андағ сӧстер полған. Че, ещё сурығлар? Тема хайдағ. Ну, кізінің хайди тигі, пу лекцияға тимненгенде аймах пасха сағыстар пасха кірген. Ниме, Нина Семёновна, ниме, хаҷан даа мағаа чоохтаан тіпче, тус килер, піс тӧллерібіс алнында нандырых тутсабыс, ниме чоохтирбыс. Но пістің тадар тілі ноға чітче. А син, мама, ниме иткезің тадар тілін хайраллирына, я? Чох, лекциялар хығырғам. Елена Петровна, Елена Петровна, а вот ол туста хоп пічіктер толдыра полған. И ол хоп пічіктернің хоостыра иди атчаңнар ведь кізілер. Пістің хыйғаларыбыс полған. Паза сурығлар чох полза. Пістің ам килер лекторий полар 2 мартта. Пу тӧлдеңер чоохтанғандар, мин ідӧк узарадарға сағынчам. Александр Михайлович Топановты пу халғанҷы сомда сірер аны кӧр халғазар, я, чоохтирға кирек, ол ідӧк пуға олаңай нимес чуртаста чуртаан кізі, аның иң пастағы и хакас тілінең иң улуғ пазылған поэманы Топанов пасхан. Аннаңар кибелісчінің чуртас чолын, аның ӱлӱзін, паза ол поэманың ӱлӱзінеңер мин чоохтирға сағынчам. Аннаңар праздник ідӧк хығырчабыс, 2 мартта, паза 16 мартта полар лекция. Пётр Яковлевич Топоев піске алып килген, хайдағ-да сӧснең ідӧк чоохтанарға сағынчам. Сурығ полған. Сурығ, я? Че, Елена Петровна. Сағам «Хобби рода» орхидея чыылысты ойлап салдым. Леонид Алексеевич Кончак, Сары Сеп аның ады. Ойротский автономный область итпестер алтайцтерге, аны хайзы республика хурған. Ол кізінің ады прежде орнында ба, чох па? Ол ещё раз Горкин, Менегашев, ну, олар пір туста полғаннар, 37 чылдаң ат салғаннар. Андағ кізі чуртады ба? Минің сағызым хайдағ хысха. Хыс сағызы просто. Ниме, мин аннаңар, ниме, позымның монографиямда пасхам, но асхынах, анаң тус ирт парған, ниме, таң 16, таң 17 чылларда аннаңар алынҷа статья сыххан. Вот. Но мин аны тап сірерге, ниме, ах. Аны, ниме, Алтайда, аны мин Тувада чӧргем, аны сомын тілеп. Сары Сеп, ол Тувада ол районның, аймахтың ады Сары Сеп. Арса ол анда полған чізе, аннаңар анда атал полған. Аның сомын тілепчес, арса прежде. Минің вообще пірдее мин аны таппаам. Ниме, алтаецтердеңер мин пасханохпын, но, ниме, хакастарға хайығ в основном салғам, я. Вот Сарығ Септеңер алтаецтер ам постары істезіг тоғыс апарчалар. Вот, ниме, совершенно свежая статья есть. Мин аны тап сірерге, ниме, пас пирем. Азы ещё мындағ. Сағам оргкомитеттің мындағ чоохы. Мирон улуғым іҷемні алып килдім теен. Читі пала ӱскен хатығ чылларда ир кізінің алдын алып, ана, ол атты хайди-да кирі кирек, наверное. Хобби родының матыр килінге сыйых кирек. Ой, очень приятно. Турыңар, турыңар. Очень неожиданно и очень приятно. Паза мындағ айланыс. 90 чыллар пасталчатханда, Дом радио туразында тадар интеллигенция чыылысхан. 90 чыллар пасталчатханда чізе. Ну, ол чыылығның салтарлары пілдірче ле еді мында. кӧп ниме кӧдіріп парған, чуртасха кіріп парған. Іні тілі чӧрімі, андох мин пастағызын мында чылларда. Чахсы кирек, іні тілі чӧрімі парча. Арса, пу чыылығда алғыт, аймах пасха чоохтар кӧдіріп, но ниме пӱдірібіс, ол, хайдағ национальная идея, мында 30 чылға чағын кӧдіріп алып, пірдеме таппадылар. Арса піс, чон алғыт чыып, арса пірее андағ ағырсымнастығ сурығларны пӧк оңдайдабыс. Чон кӧдір. Мин сағынчам, пу чӧрім уғаа кирек ниме, аны алғыдарға кирек, прай таныстарны чыып, ам пістің, хайди тигі, мағат тус чит килді, пістің палаларыбыс уже ӧс парған, но піс ещё кирі нимеспіс, пістің ещё кӱзібіс пар. Аннаңар піс кӧп ниме ит полабыс, ниме, ну, тіл хайраллирына піс улуғ хозым ит полабыс. Аннаңар піди чыыларға кирек, от ине андағ киректі апарчатханына, ниме, мин ӱрінчем, ниме, ну, пу кирек, ниме, хайди тигі, тилізін, ну, читпезін тустарда. Че, алғыс. Елена Петровнаға алғыс ползын, я, прайзына, мин сағынчам, кӧңнібіске кірді. Иргі ӱс сӧстері сыхчатса, уламох чапсых піске, я. Аннаңар полған на диалект чуртазын, аннаңар пос диалектінең дее, литература тілінең хоза даа чоохтанза чахсы, пос тілін, я. Елена Петровна, хаҷан піс 2016 чылда диктант пасханда, филологтардаң даа артых пас салған. Хакас тілінең диктант, аннаңар матап морсынчам, Елена Петровна хакас тілін дее чахсы тут парчатхан кибірлері ӱчӱн, я, аннаңар алғыс ползын пу лекция ӱчӱн, паза прай тоғызың ӱчӱн сірерге. Улуғ алғыс. Алғыс, алғыс. Мындағ сӧстерні, ниме, искен соонаң уламох харазып тоғынарға, ниме, кізінің кӧңні азылча. Ниме, национальный школаның ӱгретчілері мағат полған. И олар мині матап ӱгредіп, позымның диалектімні даа, ниме, хайди, заставили забыть. Вот свой диалект я вот сейчас... Вот у меня сестра тут, моя, піс аннаң пірее дее чоохтасчабыс позыбыс диалектінең. А чиит туста мин ирге парыбысханда, пу тӱзер килзем, сағайлиға харасчаңмын, а позымның алнымзар килзем, иргі ӱс тілінең, ниме, тілім сыхчаң, ам сағызым андар айланминча. Пістің аалда уже тадар тілінең пірдее кізі чоохтаспинча. 40 кізі ле чуртапча анда. Кӧбізі хазах пол пардылар. Ну всё, алғыс.